Аллах субханаху уа тагъала айтады бизге Къуранда: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون», дейди. «إنما المؤمنون إخوة», дейди. Хакъ керти болуп, муъминле ала къарнашладыла, дейди. Ала къарнашладыла, дейди. Башха тюрлю къарасакъ, хакъ керти болуп, къарнашла джангыз муъминлелле, дейди. Ай, муъмин адамгъа къарнаш, хакъ къарнаш муъмин адамды, башха муъмин адам. Башха тюрлю джокъду. Башха тюрлю джокъду. «فأصلحوا بين أخويكم», дейди. Сиз, дейди, джарашдырыгъыз, келишдиригиз, дейди, эки къарнашыгъызны арасын, дейди. Аллах субханаху уа тагъала бизге айтады, юретеди къарнашлыкъны багъасын да, эм да къарнашланы арасында къалай болургъа керекди. Джарашдырыгъыз араларын, дейди. Чачыгъыз, оюгъуз демейди. Биринден бирине сёз джюрютюгюз демейди. А бизде къалайды чот? Бизде алайды. Олтургъан джерибизде бир-бирибизден сёз джюрютюп, бир-бирибизден сёз джетдирип, ол сени машинанга алай айтхан эди, бу сени кёлегинге алай айтхан эди, чуругъунга былай айтхан эди, итинге, эшегинге, атынга алай айтхан эди деп, бир-бирибизден сёз джюрютюп, бир-бирибизден кёл ашаргъа излеп, муслиман адамланы бир-бирлерине тюйюшдюрмесек да, джюреклерине сууукълукъ салгъан адамлабыз. Бизни аллыбызда келген салафла аллайлагъа не айта эдиле? Ол сеннге былай айтханды, алай айтханды деп келсе, дейди, ала айта эдиле: шайтан ол къарнашым бла мени арамы бузаргъа сенден башха келечи тапмагъанмыды деп, алай айта эдиле, дейди. Ала бизге юлгюдюле, къарнашларым. Алай а, сёз джюрютгенле да джюрютгенлей туралла. Кимге хапар келе эсе да, ол да анга ийнанып, къарнашына джюреги сууукъ болгъандан башха, биз башха джукъ этмейбиз. Сора Аллах субханаху уа тагъала бу аятны ахырында айтады: «واتقوا الله لعلكم ترحمون», дейди. Къоркъугъуз сиз Аллахдан, дейди. Къоркъугъуз Аллахдан бир-биригизни хакъыгъызда. Араланы чачханда, араланы бир-бирине джарашдырыгъыз, дейди. Алай болгъан болсагъыз, «لعلكم ترحمون», дейди. Алай болгъан болсагъыз, сиз джазыкъсынылырсыз, дейди. Сиз джазыкъсынылырсыз, дейди. Амма ол аятха келишмеген адамла, Аллах джарашдырыгъыз араланы дегеннге келишмеген адамла, муслиман, муъмин адамланы араларын чачыучу адамлагъа Аллахдан джазыкъсынмакълыкъ къалай болсун, къарнашлар? Къалай болсун? Муъмин адамланы джюреклерин бир-бирлерине суутханлагъа, адамланы бир-бирлерине джау этгенлеге.